Zostałam poproszona o zrobienie pudełeczka dla kilkuletniej dziewczynki na jej skarby. No i moja wersja takiego cuda wygląda tak. Po pierwsze musi być elegancka, po drugie kobieca, a po trzecie mieć fajne przegródki. Bo fajne przegródki to przecież podstawa przechowywania skarbów i wszelkiej biżuterii, którą taka dziewczynka posiada. A kolorystyka oczywiście różowa, bo jakżeby mogło być inaczej. Fajne przegródki zapewnia nam pudełko na herbatę. 4, 9, 12, ile chcemy. I jeżeli mój pomysł Wam się podoba, to papier ryżowy jest na tyle duży, że wystarczy nawet na takie większe herbaciane pudełka. Wieczko pudełka pomalowałam na biało, a teraz po prostu przykleję papier ryżowy. Zazwyczaj, gdy mam pomysł na pracę, to on jest taki na 80%. Czyli generalnie wiem, co zrobić. Mam pomysł, jak praca ma wyglądać, ale zostawiam sobie jeszcze taki mały margines na koniec. Bo po pierwsze, nigdy nie wiadomo, co się po drodze wydarzy. Może coś się popsuje i trzeba będzie zmienić cały pomysł. Ale tak zazwyczaj to te 20% zostawiam na wykończeniówkę. Czyli gdy praca już jest prawie gotowa, decyduję, co do niej pasuje. Czy dodamy wstążeczkę, czy dodamy kokardkę, czy dodamy koronkę. Na przykład zaczynając tą pracę byłam przekonana, że z przodu będzie taki długi, piękny, biały chwost. Ale gdy już wszystko prawie było gotowe, zaczęłam przymierzać różne dodatki, to okazało się, że chwost mi nie pasuje i lepsza jest duża kokarda. A jak u Was wygląda planowanie pracy? Wszystko macie do końca zaplanowane? Czy tak jak ja, zostawiacie sobie pewien margines na improwizację? Jeżeli ktoś się teraz zastanawia, co ja na filmie robię, to pomalowałam wszystko na beżowy kolor, który okazał się za ciemny i teraz troszkę paćkam jaśniejszym beżem, żeby wszystko rozjaśnić. Żeby było jasne, to pudełko mi się podoba, ale jeżeli miałabym je zrobić jeszcze raz, to zrobiłabym większy kontrast między tym różowym a beżowym kolorem. Z zewnątrz wygląda całkiem dobrze i tutaj może bym nawet tego nie ruszała, ale w środku przegródki są różowe, a pudełko jest beżowe i różnica między tymi kolorami jest tak niewielka, że prawie tego nie widać. Na zewnątrz kontrast mogę troszkę podciągnąć, cieniując połączenie kolorów, ale w środku nie da się tego zrobić. I powolutku, ale konsekwentnie zbliżam się do momentu, kiedy trzeba będzie zagospodarować 20% pomysłu na pracę. No dobrze, tutaj to trwa tylko 10 sekund, ale czasami potrafię takie przymiarki robić przez 2 dni. Czyli siedzę z 20 minut, przykładam różne rzeczy, sprawdzam, co będzie pasowało. Nie podejmuję żadnej konkretnej decyzji i biorę się za coś innego. Czyli dobra, odłóżmy to na później, a zabiorę się za środek pudełka. Tutaj maluję placuszek na biało, bo za chwilę przykleję resztkę papieru ryżowego, który został mi z obklejania wieczka pudełka. Napis na biało, a nóżki na beżowo. No i trzeba będzie wreszcie to wieczko skończyć. Narożniki bardzo mi się podobały, ale nie w takiej błyszczącej i złotej formie, więc pomalowałam je białą farbą i szybko wytarłam nadmiar białego. Myślę, że teraz lepiej wygląda. Dużą szansę miały perełki, ale niestety w tej opcji się nie załapały. No dobra, znowu nie podjęłam żadnej mądrej decyzji, więc biorę się za inną robotę. Tym razem nabłyszczę napis Dream. Skleję środek, powkładam przegródki, no i teraz nie ma już co uciekać od tematu. Muszę jakoś to pudełko skończyć. Wygrzebałam w szufladzie taką bardzo fajną, puszystą włóczkę. Myślę, że super wygląda, szczególnie dla małej dziewczynki. A na dół pudełka elastyczna falbanka i taśma ozdobna. Takie kombo. Myślę, że też dobrze wygląda. Wszystko sklejam razem i ciągle zastanawiam się, co ma być z przodu pudełka. Czy bardziej chwost, czy może coś innego. Poza kamerą zrobiłam taką wielką, ozdobną kokardę. Ona jest zrobiona z resztek wielu różnych koronek. I mam nadzieję, że wygląda dużo lepiej niż taki chudy, długi i elegancki chwost. Koniec! Moje pudełko dla małej, eleganckiej damy prezentuje się tak. Jak zwykle listę produktów, których używałam w filmie, znajdziecie w opisie wideo. Tam są linki, wystarczy kliknąć i traficie dokładnie w rzecz, która Wam się przyda. Ponawiam pytanie, jak planujecie swoją pracę? Wszystko z góry wiecie, co, jak zrobicie i jak będzie wykończone? A może nie, a może jednak sporo elementów tworzonych jest pod wpływem chwili i impulsu.
Napiszcie w komentarzu, chętnie przeczytam, jak to wygląda u Was. Pozdrawiam i zapraszam na kolejny film w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.